Цон ӕмӕ ӕрцу, бавджиӕдӕр, куыд рӕсугъд ӕрдзон райдзаст хӕххон хъӕутӕ сты, цы хъомысджын фосдард цыд нӕуӕдзӕм азты райдайӕнмӕ ацы кӕмтты, уӕды рӕстӕджы ӕрмӕст Цъоны фосдарӕн совхозы цы ӕхсӕнадон фосы фермӕтӕ уыд, мӕ афтӕ хисӕрмагонд хӕдзарадты фосы дзугтӕ иумиагӕй 8000 сӕры онг уыдысты ӕрмӕст ставдкъах фос. Ӕрӕджы нӕ республикӕйы цы ӕхсӕнадӕмон форум ацыд, уымӕн йӕ сӕйраг мидис ӕмӕ нысан уыд, цӕмӕй нӕ ӕрдзон ресурстӕй нырыккон экономикон ахастыты эффективонӕй пайда кӕнын фӕразӕм. Ӕмӕ фыццаджыдӕр дзырд цыд нӕ бынӕттон фосдардыл, нӕ хӕрзгъӕд урсаджы дыргъдӕттӕ ӕмӕ ӕндӕр продукцийы тыххӕй. Ныр ӕхсӕнадон хӕдзарадтӕ куы нал ис, ӕмӕ хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмӕн сӕ фылдӕр ӕмбис куы фӕлыгъдысты азӕй-азмӕ, цард, куыстагурӕг, быдирон бӕстӕтӕм, горӕттӕм, уӕд, кӕй зӕгъинаг у, хӕхбӕсты фосдард дӕр ныннымӕг ис. Не взонг республикӕ абоны бон цы экономикон ӕмӕ материалон уавӕрты ис, уымӕ гӕсгӕ хӕхбӕсты хизӕндӕтты фосдарды райрӕзт у уӕлдай эффективон хӕдзарадон традицион кондад, фыццаджыдӕр уый тыххӕй, ӕмӕ бирӕ материалон-финансовон фӕрӕзтӕ кӕй нӕ домы, уымӕн ӕмӕ 6-7 мӕйы дӕргъы фос фӕхизынц уӕгъдибарӕй уӕлвонг хӕххон сӕрвӕтты, уӕлдайдӕр нӕ хӕххон республикӕйы ӕрдзон уавӕрты, ӕрмӕст Дзауы районы уӕлвонг хизӕндӕттӕ, сӕрвӕттӕ, угӕрдӕнтӕ ис нымадӕй 100 000 гектары онг. Фосдарды тыххӕй куы ныхас кӕнӕм фосдарды, уӕд фыццагдӕр у холлагы заготовкӕ. Хам ныртӕккӕ фосдард цӕуы, ӕмӕ ма цы адӕм кусынц фосдарды, уыдон вот сӕ основной фарста цы вӕййын байдайы, цӕмӕй цыбыр рӕстӕгмӕ холлаг бафснайой. Техникӕйы хъуыддаг у. Ис ам кӕмӕдӕрты мӕхимӕ дӕр и ӕфснайыны рӕстӕджы не хӕцынч. Уымӕн мӕ абон къулты уыцы фӕрӕз адӕмӕн нал и, мӕнӕ ацы раздӕр иуылдӕр карст уыдысты. Абон ма ноджыдӕр лӕгдыхӕй карстой. Нӕдызӕн уӕд нӕхъӕн бинонтӕ ӕмӕ дысты гецъӕлӕй стыр онг. Ӕмӕ стӕх кодтой дӕр, фӕлӕ абон иуылдӕр быдыртӕм техникӕ кӕдӕм арӕхса, уырдӕм уымӕ. Хом хӕхбӕсты уыцы хъуыддаг уӕззаудӕр у, мӕнмӕ мӕнӕ ныккорстой. Мӕлк ӕвдорсыди. Уӕд и дыууӕртӕ бонмӕ нал бӕззы, шалмӕ тассура, шалмӕ фӕстӕмӕ здӕртӕ кӕна. Мӕ уым дӕр афтӕ у. Кӕд стыр уёсы стыр зӕххытӕ нал сты, къултӕ итимӕ куыд уыдысты, уӕддӕр техник угӕрдӕнтӕ, уӕддӕр техникой куыстӕй дӕр афтӕ у мӕ амин мӕнӕ погода куы нӕ уа, уӕд фесӕфти йӕ качествон дӕр уже иу къӕвда куы рцӕуа, уӕд уже ӕндӕр хуызон йӕ кӕрдӕг дӕр. Мӕ усы чыбыр рӕстӕг вӕййы хӕхбӕсты цъус рӕстӕги ӕфснайын афон хуллогӕн дӕр, мӕ алшӕмӕн дӕр. Мӕ техникомӕ сӕвӕ йолы ныхос дӕр техникомӕ сӕвӕ чи чи мозмӕлы, уымӕ куы нӕ бафта, Иры ном йӕхимӕ кӕмӕн уый дӕр фыццаг хо йӕхи куыст кӕны. Шолмӕ уый ровдӕло дӕумӕ, уӕдмӕ рӕстӕг дӕр ошӕвы, уӕдмӕ кӕм къӕвдотӕ вӕййы. Мӕ не ххӕссы, хомсы техникӕ уый ноххӕссы ничердӕм. Фосы нымӕц цас у ерын мӕнӕ дӕхи администрацийы? 150 мӕ джобун дӕр. Хотя хозяйство таджи цъуси, фӕлӕ иу 150 200 мӕ енца хӕст равадиог на бономойджа, фӕлӕ моджы сиудун хайбӕрсысты 150 куыд фӕнды дӕр сты. Мӕнӕ моджы хӕдзӕрттӕй, фӕлӕ дви офтӕсты. Лыстӕг фос ма исчи дары? Лыстӕг фус нӕм ничиуал дары. Лыстӕг фусӕн йӕ хабар офтӕумӕ зивӕг кӕнынц лыстӕг фусмӕ. Сӕмӕй лыстӕг фус дарой. Уый тыххӕй гыццыл бирӕ дарӕн хъӕуы. Уымӕн мӕ лыстӕг фусмӕ уымӕ зивӕг кӕнынц мӕ алы минут дӕр ӕсуры хъуамӕ чидӕр фиййау куы нӕ уа, Ферма хъуамӕ уӕд гыццыл гыццыл стыр объемтыл кусын хъӕуы. Лыстӕг фус ноджыдӕр мӕнӕ Сурен мӕ размӕ загъта, ахӕм бирӕ мингӕнд мингӕйттӕ уыди сӕрдыгон, фӕлӕ уӕд афтӕтӕ куыстой, мӕ ола къохеты дӕр дӕр зӕххытӕ уыди, мӕ иммӕты куыстой. Мох мох колхозтӕ сӕ фыстӕ уырдӕм аскъӕрдтой зымӕгы рӕстӕджы. Мӕ исӕсте уыдонимӕ уыдон та сӕ сӕрдордӕм ӕрбаскъӕрдтой мӕ. Уӕд фадӕттӕ уыди абон иуылдӕр нӕм лоскӕй фыснӕм се иуылдӕр лоскӕ мӕ йоргъдӕр хизу алӕмӕ адӕсми кӕны. Мӕ фысы хабарыл абон дӕр ыл куы кусой, уӕддӕр гыццыл быдыр дӕр бӕстимӕ куы нӕ кусой, уӕд зын у ӕмӕ зымӕг у. Мӕ зын уӕд мӕ уым фестыр сӕмӕй скусой, нӕ дӕ зӕгъын уым алы минут дӕр сӕ суры хъомӕ уой. Алы минут дӕр ӕндӕр уыдон фиййау фиййау сын нӕмӕнгӕй хъӕуы иу минут дӕр стур ауазӕм мӕн афтӕ, фӕлӕ фысӕн йӕ форсмӕ хъуамӕ уой аумӕн сӕм зивӕг кӕнын чобун дӕр куыддӕр мӕнӕ оси бирӕгъ цыдӕр рохӕссыл фӕфылдӕр сты у мӕнӕ хъӕд нӕм мӕнӕ хъӕд исы цъусгай быдыртӕ се угӕрдӕнтӕ куы сты уыдон дӕр мӕ бирӕгъӕн та куы рохаст фӕйвӕд джи иуджы нохӕссы, фӕлӕ сӕ сӕгъдгӕ кӕны мӕ аумӕ гӕсгӕ сӕм зивӕг кӕнынч. Мӕ фысы куыстыл дзӕбӕх фӕрӕзтӕ хъӕуы, цӕмӕй сӕ исчи йӕ ныфс бахӕссом ӕскуса, уым хур спагалуве къодорой, цӕмӕй ху, цӕмӕй уыцы куыст сфӕразой, уый тыххӕй, уымӕн мӕл йӕхи расход хӕрзтӕ йыл бирӕ иууыл дӕр, афтӕ ӕрбакӕсгӕ чур у, фӕлӕ нӕ зӕгъын, мӕ махмӕ та ноджыдӕр зӕн ӕрдӕгоз нӕм зымӕг-иу куыд фӕнды ӕрдӕгоз хъуамӕ мидӕг конд уый мӕ хъӕумӕ гӕсгӕ зындӕр дарӕн у дӕр раздӕр дардтой. Фӕлӕ цӕмӕй бакусой схъӕбул нӕ зӕны стыр фӕрӕзтӕ хъӕуы, уымӕн гыццыл, уымӕн ма ам дӕр сын гыццыл зыдӕр бынӕттӕ хъуамӕ быдырбӕсты дӕр дын бынат хъуамӕ цӕмӕй Ды куыд кӕсыс, куыд хъуыды кӕныс, ам иу дзӕбӕх капиталон фирма нӕ хъӕуы саразын, ӕмӕ сыроварный цех дӕр у. Абон ма чи змӕлы, уыдон мӕнӕ дӕсмӕ ссӕдз размӕ куыд змӕлыдысты, афтӕ алчидӕр къухӕй хорз у сыроварня кой. Даже абоны бон цӕмӕй ма скусой мӕнӕ ӕхсӕры хъуыддӕгтыл дӕр, уый тыххӕй гыццыл мини-производство хъуамӕ уый ӕхсӕрӕн сыхтохсыздзӕн у. Одӕм Йоргын тынг нымойынч, фӕлӕ йын йӕ фыдӕбон нӕ нымойынч. Мӕ кӕмдӕр кой хотя бы районы кусын ма кӕй фӕнды, уый куы мӕнӕ михсыр ныллоссӕм йӕ бадӕттӕн нӕм фесӕфтини сыхтохсынджы нӕ хъӕуы. Уӕд ис чи бакуса ӕмӕ ис кӕй фӕнды уыцы хабӕрттӕ. Абон цӕмӕй горӕтӕй фӕстӕмӕ искӕй ӕрбакӕнын кӕной, ма дам хъӕутӕм ничиуал цӕуы. Хъӕу чи ныууагъта, ма бон кӕй фӕнды цыдӕр маджы бакуса, уымӕн ус фӕрӕзтӕ, ам стыр фӕрӕз хъӕуы, цӕмӕй нӕуӕгӕй скъӕт саразой, нӕуӕгӕй дӕ бынӕттӕ ӕрсӕттӕтӕ кӕной, уыцы фӕрӕзтӕ сӕм куы уид, уӕд вӕдчигӕн ма кӕйдӕрты дӕр, фӕлӕ кӕддӕр дӕсмӕ ссӕдз размӕ йӕ мало йӕ ӕвзонгӕй чи ацыди, мӕнӕ хуыздӕр сордмӕ куыддӕр абонӕй куы фӕнда, уӕддӕр ӕм уыцы фӕрӕз нӕй абон ма ӕрбасугъмӕ бынӕттӕ сцӕттӕ кӕнонмӕ, цӕмӕй стуртӕ дӕр балхӕна. Уыдон дӕр цъус фӕрӕзтӕ не сты. Хамон ам бынаты ма се югойлӕгтӕ архайы, мӕнӕ сурен нӕ сури, мӕнӕ ма нӕ фӕстӕ мӕнӕ ма шолдар хӕжар ам ӕрцъуйал хайынч, дӕлӕ шоды хъӕу мидӕгӕй цъуны. Абон гыццыл уыдон куы нӕ сфӕразой ма кусӕн, уӕд ордӕм дӕр йӕ ныфс ничи рбахӕсси мӕджы бакусо. Куы ауыной мӕнӕ мочизмӕ уыдонӕн техникол нӕ тӕхсынч гыццыл сӕ фӕрӕзтӕ фӕрӕвӕг дарыстом, ӕрмӕст сӕрды бакуыстӕй хунау, хом зымӕг куы дорой, уӕд дӕм ӕндӕр технико дӕр хъуамӕ дӕ фӕндӕгтӕ цӕмӕй бочорозой районӕй вӕййы районӕй вӕййы, фӕлӕ районты дӕр абон ус фадат нӕй мӕ дын алы бу фӕндӕгтӕ хафуймӕ махмӕ мӕ хом бынаты куыдӕр куы нӕ уа, уымӕн мӕ мӕнӕ уынӕм цы хуызӕн дымгӕ у. Мӕ мит куы нӕ уа, уӕддӕр дымгӕ куы уӕд ус фӕндаг ӕхсӕвӕй райсоммӕ сӕ сӕхгӕнын байдайы фӕстӕмӕ. Мӕ бирӕ фыдӕбон и зымӕг дӕр. Нӕ куыд хъуыды кӕныс, мӕнӕ дӕхӕдӕг дӕр ӕвзонг лӕг дӕ, куыд хъуыды кӕныс, хӕхбӕсты фосдард пайдаджын хъуыддаг нӕ у. Хъуамӕ уыцы хъуыддаг мах фесафӕм. Мӕнӕ Хуссар Ирыстон. Нӕ хӕхбӕсты фосдардыл хъуамӕ ма схӕцӕм нӕхӕдӕг. Хӕхбӕсты фосдард, мӕнӕ уын иу ныхас зӕгъ, Джанибон нӕм форум уыди. Мӕ уола Уӕрӕсейы лӕг ӕрцыди. Именно цъуммӕ ӕрбацыди. Мӕнӕ мӕхуыдтӕгӕй нӕ федтон, ме фсымӕртӕм ӕрбацыди омыди мӕнӕ. Ӕмӕ именно ӕрбацыди сӕгътыл хӕрынмӕ. Мӕнӕ, дам, Цъунски сирфеннун, афтӕ, дам, ын куй хъусынмӕ, именно сӕгӕй дӕр ӕрбацыди сӕгътыл хӕрынмӕ. Ерын кӕмдӕрты йӕ ном хъуыстгонд у. Абоны сорд мӕхуыдтӕг зонтил дӕр у, мӕнӕ сой хъусын кӕнай. Мӕ хохӕмсыгъд ерын мӕнӕ ӕрмӕст цъунӕй нӕу, мӕнӕ хӕхбӕсты, мочизмӕлы хӕхбӕсты ндӕр у йӕ кӕрдӕг дӕр. Мӕ охӕмсыгъд мӕнӕ раст зӕгъун, Хофтӕ рӕстӕг гычыл мӕнӕ ма абон хистӕр фӕлтӕр змӕлынч хъӕуты ма чи змӕлы, уыдон. Мӕ уыдон дӕр уже азты мидӕг сты мӕ гычыл ӕвзонгдӕр адӕм куы нӕ базмӕлуӕд, абон кӕд зынаргъӕй уссыгъта, сон бынтондӕр нал уыджын. Мӕн абон та уыцы хабарыл куы скусай, мӕнӕ куыд дзырдтам, Сира Варня чидӕртӕ, уӕд йӕ ном абон дӕр хъуыстгонд у нӕма. Мӕ уыцы хабӕрттыл кусын хъӕуы. Дӕ бӕстӕ продукция ном хъуыстгонд у, ууыл хъуамӕ бакусой, цӕмӕй дын дарддӕр ноджы йӕ ном хъуыст цӕуа ӕмӕ дын абоны сӕрд цӕмӕй реализация иуылдӕр мӕнӕ срзайын кӕной. Мӕ мохӕн йӕ ном хъуыстгонд у, Кортовӕн дӕр йӕ ном хъуыстгонд у, мӕ сыхтӕн дӕр. Ӕрмӕст ыл сагӕй дӕр бакусын хъӕуы, цӕмӕй йӕ сагӕй бӕстон дӕр скусын кӕной. Мӕ моджы цъус уынутӕй цъус гыццыл адӕмтӕ ма баззади, чи змӕлы. Мӕ ӕз ӕгъгъӕлдӕн нӕмон розынджын адӕм цӕмӕй цъуйнаг сыхты ном дӕр ма фесӕфа. Мӕ цъуйнаг картофы ном дӕр ма фесӕфа. Мӕ Хуыцауы фӕрцы ныфсытӕ нӕй, ныфсытӕ нӕй, мӕ кӕд нӕ фесӕфид, кӕд дарддӕр фӕхуыздӕр уаид ноджы. Мӕ это зато главный ныфс нӕ мӕлы, мӕ то стӕй стауджын, стӕй та Хуыцауы фӕрцы уыди. Форумы кой скодтам, нӕ? Ӕмӕ форумы уыдис ныхас нӕхи бынӕттон продукцийы тыххӕй. Ӕмӕ уыцы ныхасы гӕнӕг уыдис министр экономразвития Российской Федерации йӕхӕдӕг дзырдта хӕцы фарстайыл. Ӕмӕ загъта афтӕ, уӕхи продукцийыл хъуамӕ бакусат Хуссар Ирыстон. Уӕхи инвестортӕ хъуамӕ скусой бынӕттон адӕм, ардыгӕй чи ацыди ӕмӕ кӕй бон у фӕстӕмӕ рыздӕхын, ахӕмтӕ. Ирен ӕз алы районы хъуыддӕгтӕ нӕ зонын. Ӕз ӕрмӕст ӕй зонын мӕ мӕнӕ Знауыры ӕрдыги мын зонгӕтӕ и, мӕнӕ хоры чи тауы, мӕнӕ уыцы куысттӕ чи кӕны. Мӕ уыдон дӕр, уыдонӕн дӕр сӕ тыхсинад вӕййы ууыл абон мӕнӕ картофы куыст дӕр ӕви мӕ усы куыст дӕр офтау мӕ хатьябы хисодырдыги хъуамӕ скълӕдтӕ уа кӕмдӕр, хъуамӕ хранилищетӕ уа мӕ адӕймаг шы бакуса, ху, уин хъуамӕ ма сӕфа, ма сӕфа. Абон чи куыдфӕнды ма журӕм нӕ, ӕз ӕз ӕви зонын мӕ, мохмӕ шымӕ нӕ ӕрзойо, уи вырысы мӕ нӕ ӕвзӕрдӕр нӕ уыди. Махӕн хӕрзаддӕр. Мӕ Мӕн дӕр ис мӕм бӕргӕ усы хъуыдытӕ. Ноджыдӕр Знауырдыги вӕййын мӕ фог быдыртӕ джи, фог быдыртӕ джи, доджы бирӕтӕ хъӕд бойсто, цӕмӕй нӕм нӕхи фог мӕнӕу дӕр о, сты мӕнӕу кӕми, хур кӕми, уым иннӕ хабӕрттӕ дӕр къамби къурбджы иуджы савы. Обун иулдӕр зонӕм, содлоскӕ кӕнӕм иулдӕр, кӕдмӕ нӕ быдыртӕ мӕнӕ рдӕгкуыстытӕ баззайынц. Мӕ уым дӕр вӕццӕн хаусы сатынг нӕ бон, фӕлӕ уым дӕр сӕм усы техникӕйы хабӕрттӕ, уым та комбайнтӕ, уыдон зынаргъдӕр сты. Уым дӕр сӕм хаусы сӕ кӕй зонын мӕхи хуызӕн адӕм, мӕнӕ куысттӕ чи кӕны, зонын ахӕмтӕ, мӕ уыдонмӕ дӕр уыцы проблемӕтӕй. Техникал комбайтӕ нӕ фаг кӕнынц моменты, мӕнӕ куыст дӕр афтӕ у, куыд мынӕй уыдон куыд зонынц, уым дӕр йӕ рӕстӕг осыдиуӕд нызгъӕлын байдой мӕ рост хъуыды у, ахӕм аудӕттӕм ӕркӕсын хъӕуы. Ноджыдӕр зӕгъӕм, мӕнӕ мохсаулы журӕм молочный производство гычыл, ӕхсыры производство гычыл хотя бы мини цехӕй схонӕм. Цӕмӕй сироворно уыди мӕхимӕ фӕнд мӕнӕ ме фсымӕртимӕ кусӕм ӕз ын гыццыл балхӕнон афтӕ, фӕлӕ цъус мӕ фӕрӕзтӕй нӕ хӕцыдтӕн ӕндӕра. Уыдӕттӕ куы нӕ обур рӕстӕджы куыст сосынчундӕр сауы ос сты ноджыдӕр зӕн оргъыл дӕр зын иуылдӕр мӕ лӕгӕн сты йӕ зӕрдӕ куы рухс кӕна цӕмӕйдӕрты уӕд ӕм кусынмӕ дӕр ис уже фӕндтӕ ӕмӕ Ну, абон нӕм цъус нӕм мӕгуырау сты уыцы хабӕрттӕ, уый раст у. Алы фос дарын, маргъ дарын, нӕ нӕ хойрагӕй искӕнӕн. Уӕлдайдӕр ам хӕхбӕсты иуылдӕр махмӕ ам хъӕддагдӕр хуыйас нӕ зайы. Махмӕ иуылдӕр быдырӕй куы нӕ ласай, хойраг куы нӕ ласай, уӕд нӕм зындарӕн уыцы хабӕрттӕ. Нартхор. О, уӕдӕ, уӕдӕ. Фӕлӕ джы обун нӕ ерин нортхур куыстӕн дӕр инӕй исчи журын. Нӕ хъӕуы хӕдзарадон министрадӕй зонут сӕхуыдтӕг дӕр, нӕй нӕм сушилкъотӕ нӕм нӕй, цӕмӕй дын зымӕгмӕ лӕууа иутӕ. Ма уымӕй раст зӕгъыс. Хъӕуы сушилкъотӕ обязательно. Ӕз афтӕ зӕгъӕм, мӕ быдирон хъӕутӕ, мӕ хӕххон хъӕутӕ иумӕ иуылдӕр сӕ алцыдӕр взаимосвязано. Баст сты иуылдӕр баст уӕдӕ, уӕлш дӕр баст уӕдӕ. Баст нӕм уӕлши дӕр стуртӕн дӕр фадат куӕд гыццыл раджы ивзӕрстой гыццылы хуйрагӕй фӕкӕс алы хатт дӕр хуыздӕр уалзӕгырдӕм. Ветслужбӕм куыд сӕ хамыны бынат ис Ис нӕ сӕрдон вӕййын байдайы. Сӕрдон вӕййы ерындӕлӕ зымӕгырдӕм хамыны уыйас фадат нал и. Мӕ зымӕг мӕнӕ къойсӕрдӕм ничи уым дӕр хӕдзаримӕ уырдӕм ничча, фӕлӕ бахъуыды рӕстӕджы афтӕ исты куы фӕййа ссӕуын байдайы. Реализацийы тыххӕй дӕр ма дыууӕ ныхасы зӕгъ. Абон мӕнӕ Цӕгат Ирыстонмӕ куы ахизай, дард тынг нӕ разыбос кӕны, фӕлӕ Цӕгат Ирыстонмӕ куы бахизай, ис бойнатӕ кусынч. Мӕ сӕ фосыл чи дары, уил тынг нӕ тыхсы, яргъыз у. Абон бастыстӕм сӕ сӕрӕбон, бирӕ дӕлӕ джиджайы куыст чи кӕны, уыдон дӕр сӕхи фыдӕбон у, фӕлӕ абон махмӕ хӕуи уӕззау фарста, уымӕн мӕ мӕнӕ дам йоги мӕл фӕфыдӕбон кодтой мӕ дӕу дӕр нӕ фӕнды мӕ бынтон абон аргъуанес мӕ бынтон Осломӕй радтой мӕ нӕм усы фӕрӕз нӕй мӕ мӕнӕ раздӕр иу категориямӕ гӕсгӕ уыди мӕнӕ иу истурӕн ус аргъ дӕттой нӕмӕн енджохӕм фӕрӕзтӕ нал и мӕ дыном та мӕнӕ горӕты нӕм саргъ у уымӕй хом хусаргъ нӕ домыс, фӕлӕ къаддӕр аргъ, фӕлӕ бынтон асламыл радтой дӕр хулӕг нӕ фӕнды. Ирынӕй ныхасӕн зӕгъӕм, фӕхъыг мӕм джиджай куыст чи кӕны, уыдон иуылдӕр. Обоз саргъылӕй кӕныс, куыд ӕм ӕрбацӕуой. Мӕ дӕуӕн сепредлогот кӕнынц. Дӕнджы дӕ фыдӕбонӕй сагӕй дӕр хауи зойы. Хӕйдынджы зойы йӕ ӕстӕм гӕсгӕ куы бонымойой, уӕд тынджын дӕр нӕ зойы. Йӕ фыдӕбон йӕ хӕрзтӕ. Йӕ фыдӕбон йӕ хӕрзтӕн куы бонымойой. Ды кӕмӕндӕр кусыс. Мӕ йӕ дыууӕ соргъыл куы родтой, уӕд дӕуӕн дӕ фыдӕбон у, мӕнӕ просто нӕ фӕдардтой, мӕ сӕ иуӕй акодтой, мӕ джауи розыны. Уедтӕмӕ мӕнӕ дӕ фыдӕбоны хсӕв фӕстӕмӕ райстой, сыбо фыдӕбон кодтой. Гычыл дынджыз дӕр баззой, уый усы оргъыл куы дӕттой, уӕд ситой мӕнӕ йӕ фыдӕбон аккаг нӕу. Мӕ джихауи у хабар, ерын бӕргӕ гыццыл бойнаг хоит мӕ мӕнӕ куыд и фалиатӕ куыд арӕзт у, мӕ йӕ шуры магазин дӕр и, мӕ ладӕм уже уӕндын чой шагай дӕр мӕнӕ хохӕй ласт чижа у, мӕ аусор ху уӕд бирӕн чой дӕр. Мӕнӕ видӕрын чуной тенӕй зоны саусор ху мӕ йӕ зоныс мӕнӕ дын зогътой ныхасӕн мӕнӕ уый кусмӕ базырдтой ды дӕр ныцчыдтӕ мӕ дын зогътой аужы буссӕллос нӕ мӕнӕ дӕм си мӕ ныллостой мӕ уже зоныс нал тыхсыс мӕнӕ дын ӕй сборстой мӕнӕ йӕ ӕргъродтой фӕлӕ е нобон нӕ дызӕн бирӕ мӕнӕ уӕнгуытӕ хъомыл кӕныс дын мӕнӕ хуымӕтӕг нӕ хозӕ мӕнӕ хъомыл кӕнын мӕ осёз фӕндыуӕй кӕнын нӕ мӕнын оргъ ничи дӕтты мӕнӕ фӕрыстыр оргъ дӕр нӕ куны мӕ тӕ бор нӕ бор инноз мӕ хъомӕ вожой ну нӕ дӕ фӕнды дӕ фыдӕбон уымӕ мӕнӕ ота куыд фӕзӕгъынц къопечыты лоппорой Мӕджы усы хабар нӕ дызӕн иу афтӕ гыццыл усы куыст куы мӕнӕ буйна мӕнӕ зоныс ныхасан абон 500 рублей уыди мӕ зоныс хоты кӕд мӕ 500 май кӕныс уӕд дӕн 450 рублей ратдзысты мӕ ус хабӕрттӕ куы зоной уӕд ын чон кусан у фӕлӕ ендӕр ис мӕнӕ уӕййӕгтӕ нӕ мӕ сӕ дарын шефа кӕна ӕнхъӕлмӕ кӕсы кӕдӕм ошо джиджой куыст кӕн уыдонӕй исчи рбосауа уӕд ӕнӕ уымӕ ротчин сытой ротуй Дӕ хосударӕй афтӕ уымӕ кусӕг адӕймаг хъуамӕ зона фосдарӕг адӕймаг кӕдӕм нылласа мӕ цы аргъ райсдзӕнис. Хевӕд фенчундӕр ноджыдӕр ӕй зӕгъын. 500 рублей джиджо кома дӕмӕ куы рбосой мӕ дын 400 рублей тӕмӕ куы нӕ дӕттуй. Уӕд дын нӕ зӕгъын йӕ фыдӕбон модын джизой. Мӕнӕ шефа фыдӕбон кодтой ситой, мӕнӕ мӕнӕ куыд цӕуы, хуымӕтӕг куыдӕй бамбарын кӕнон, мӕнӕ 10 000 оргъ байтыдтой, мӕ дыууӕ фӕстӕ фӕстӕмӕ 15 000 райстой йӕ фыдӕбоны банымоймӕ. Мӕ хаусы хъуыддаг зын у сагӕй стурӕн йӕ реализаци йын тӕккӕ зын уавӕр у. Ерын раздӕр мӕнӕ картофи базармӕ ластой мӕ уӕй кӕныс, фӕлӕ джиджо дӕхуыдтӕг нӕ кӕнджа афтӕ. Уымӕн йӕ усы куыст уымӕн бынат Хъӕуы сте алчи джиджайм архайын хъӕуы лӕг зоны, фӕлӕ ахӕм хъӕуын адӕм куыд архайын, чындӕр хуызон архайын. Чумӕй куы кӕнӕд ялек кӕнын, чидӕртӕ. Уыдон холчи нӕ зоны мӕ мӕ стур офтанойы кӕнджа. Нӕй джабонион гусе фадаттӕ мӕ уый хам ӕрмӕст цъунӕй нӕу, мӕнӕ ам къуыдаргоммӕ чи сӕры усе фарст алкӕмӕн дӕр и, усе тыхджинот алкӕмӕн дӕр и. Дӕ ныхас афтӕ у мӕ, цӕмӕй фосдард фӕстӕмӕ сӕндидза, уый тыххӕй мӕнӕ хацы фарстайӕн дӕр ис стыр значение. Афтӕ нӕ? Фыццаг домӕн дӕм цы у реализацийы фадаты? Фыццаг домӕн реализацийӕн мӕнӕ Джиджойы хабар куы кӕнӕм, уӕд фыццаг домӕн ӕз ӕви зӕгъӕн, абон ахӕм рӕстӕг уымӕ иуылдӕр хицауады организацитӕ нал кусынц, куыст частный адӕм у. Абон ӕвӕццӕгӕн уым ӕз мӕнӕ хъӕуы лӕг дӕн, фӕлӕ уым комплексты исӕвӕ банктимӕ кусын хъӕуы, цӕмӕй гыццыл реально ӕз ноджыдӕр зӕгъӕн иу миллионмӕ, 2 миллион кредитӕй ничи скусдзӕни. Мӕнӕ афтӕ гыццыл мелкий куыст бакӕнджи, фӕлӕ гыццыл ӕвӕццӕгӕн усе фӕрӕзтӕ ковад Мӕнӕ гранттӕ хуызӕн. Гранттӕ сидӕр мӕ шагайдӕр родтой уӕдыл форст хъомаво шидӕм родтом ул жоп род фӕлӕ жохамодам тобун дӕримӕ усе куыст чи бакӕнуй, сӕмӕй бойно дӕр сорозуй ис чызджы хуыдтӕг зурын охам лӕппуты, фӕлӕ уым гыццыл цъус сӕрӕндӕр фӕрӕзтӕ хъӕуы миллионмӕ 2 миллионӕй, фӕлӕ куырсауи тусы хоборорост уӕд зволош куме куй кӕнын мӕ ошы куме бирӕ фенчундӕр ой, допустим, ӕршыди дӕлӕ охаморостмӕ уже одам нӕ тыхсынч йӕ реализацийыл. Главный ӕви абоны мӕнӕ. Хуыздӕр нӕ кӕсы ма нӕхи бынӕттон адӕймаг сараза ахӕм. Нӕхи бынӕттон адӕймагӕй зӕгъын, у усе кӕдче усе грантты гӕнӕн йӕд сӕмӕй нӕхи бынӕттон адӕм уый. Сӕ сӕрӕбон бирӕ адӕмӕн алчидӕр, фӕлӕ мӕн абон дӕр нӕ фӕнды, мӕн афтӕ зӕгъӕм, им мохмӕ ус фӕрӕзтӕ нӕй. Мӕнӕ мыддӕр сау, мӕнӕ мӕммӕ имӕ мӕнӕн раттут нӕ. Йӕ сӕрӕнбон бирӕ хъӕуы вӕччӕн ахӕм адӕм дӕр сидӕр областы, сидӕр хъуыддӕгты. Фӕлӕ, ну, рост мӕ мамуд, мӕнӕн зын ус хабар, хеволоз уӕззау рӕстӕджыты ам чи фӕфыдӕбон кодта, мӕ йын чидӕр ӕрсыди, мӕ мӕхсотаимӕ сӕ мӕнӕн раттут, ой мӕ сӕ бакусӕн, нӕ. Уый дӕр мӕ зын ус дӕр хуызы. Ну, фӕнды лӕги мӕ нӕхи бынӕттон адӕм олес кусуй мӕ. Сте сӕ сӕрӕбон бирӕ куырсауй адӕм се хсотимӕ уӕддӕр хъӕуы ус хабӕрттӕ дӕр вӕччигӕ, фӕлӕ ну, мӕнӕн мӕ хъуыдӕй нӕхи бынӕттон адӕмӕн ис нӕм ус адӕм мӕнгител ус фӕрӕзтӕй баххуыс кодтой ӕдас кусджени, сагӕй дӕр скусджени исчи ус адӕмтӕ. Ӕрмӕст фӕрӕзты хабар у. Лӕги та фӕнды сагӕй уже нӕма нӕхи бойна нӕма нӕхи молочный производство нӕма мӕнмӕ мӕнмӕ абон хаттӕй-хатт худинаг дӕр фӕкӕсы, магазин магазинмӕ бахизӕ мӕ уи бӕрсаларгъуызон дӕттӕй нӕ мӕ нӕхи дӕттӕй мӕнӕ мӕ нӕхимӕ хуыздӕр дӕттӕ кӕм нӕхимӕ иу гъуызон дон дыууӕ сидӕр ма намазын мӕ кӕд мӕ мӕнӕ адджын донимӕ лимонад куыд фӕнды ӕз алчидӕр нӕхимӕ рауазӕни мӕ ма ӕддӕмӕ лосӕндари ӕддӕмӕ лосӕндари мӕ нӕхи нӕхицӕй сыгъдӕгдӕр кӕми мӕнӕм сынӕхуызон дуйсау ӕмӕ уидын дарддӕр мӕнӕ картофӕй райдыдтон мӕ алчидӕр афтӕ ис нӕм ифаг зӕххытӕ, цӕмӕй нӕхи фаг нӕ, фӕлӕ ӕддӕмӕ дӕр лосой ма цы сӕ ном дӕр зоной адӕммӕ иудӕр исчи гыццыл вӕццӕгӕн абон иуылдӕр фӕрӕзтӕ уиас нӕ ӕндӕра гыццыл иу направлениеуыл вӕццӕгӕн сидӕр мӕ мӕнӕ ӕнцоны кой кӕнӕм ӕд ноджыдӕр зӕгъын гыццыл сыроварня гыццыл молочный производствомӕ желающий-тӕ ис абон дӕр чи бакуса уыдӕттӕ. Кусджытӕ дӕр фӕзындзӕн. Исчи уже сӕ ныфс куы фӕзына хицауадӕй дӕр уже фӕрӕзтӕ фӕзынди мӕ федтой мӕнӕ мом чи змӕлы уыдоны усе техникон фӕзынд уже дӕр та уӕд иннӕты дӕр ныфс фӕзынд дженом уже бакусӕн ам дӕр та абон цъус нӕма уӕззау нӕма ус хабӕрттӕ. Абоны уавӕртӕй мах хъуамӕ хатдзӕгтӕ саразӕм ӕмӕ уӕлдай ӕнувыддӕр каст раттӕм нӕхи бынӕттон фосдардмӕ, мӕ зӕххы куыстмӕ. Мӕ фосдарды фыццаджыдӕр у фидар холладжы базӕ. Уый тыххӕй хъӕуы нырыккон холлаг цӕттӕгӕнӕн ӕфснайӕн техникӕйӕ сифтонг кӕнын нӕ быдирон ӕмӕ хӕххон бӕрзонд хъӕуты ма цы фӕллойгӕнӕг фосдарӕг зӕхкусӕг адӕм цӕры, архайынц фосдарды ӕмӕ зӕххы куысты, уыдон. Цӕмӕй ӕнцондӕр уа нӕ хӕхбӕсты цӕрӕг адӕмы техникӕйӕ сифтонг кӕнын, уый тыххӕй хорз уаид, ӕмӕ нырыккон кондад Кондадон кооперативтӕ арӕзт куы ӕрцӕуид нӕ хӕхбӕсты, куыд быдирон, афтӕ дӕрддзӕф бӕрзонд хӕххон хъӕуты цӕргӕ ма цы фосдарӕг зӕхкусӕг адӕм баззад, уыдон кооперацийы руаджы мӕ лизингон, льготон кредитты фӕрцы ӕнцондӕр уаид ӕфснайын, хуымгӕнӕн техникӕйӕ сифтонг кӕнын, ӕнцондӕр сын уаид тауинаг, ӕртаг балхӕнын, реализацийы логистикон уавӕртӕ фӕхуыздӕр кӕнын, куыд кондадон юридикон цӕсгомӕн.